Tunah hian ka bulah hian Upa F. Lalthlungliana a ṭhu a, inkawmna hun ṭha tak mai kan nei dawn a. Ka kawm hmain ama hi tunah hian Tuikual Local UPC-ah hianin Church Board member a ni a. Tin, PNB-ah hianin advisor a ni a. Puitling Sunday School-ah hianin tunah hian director ni lai mek a ni. Vawiina hun ṭha tak mai, interview-na hun ṭha tak mai min siamsak avangin hmasain lawmthu kan sawi phawt a ni e. Ka lawm e. Zawhna te kan inzawt nghal veng a. Tuikual UPC inṭhen dan leh khang hun laia boruak vel te kha hriat tam tak leh tawnhriat tam tak i nei kan ring a. Chuong i tawnhriat aṭang te leh nangma lo hmu ngei aṭang te a, sawi tur i neih chuan chu chu min han hrilh hmasa phawt la. A zawng a za kha chu han sawi em em pawh kha a ngai chuang ka hre lo va. Tlema a point deuh hlekin han sawi deuh ta ang ila. A point khatna angah chuan kan inṭhen hma 1993 kum vel kha chu min bialtu pastor kha, khatih lai khanin kan nei inkhawm vek lai kha ni ta a ni. Chutah chuanin min bialtu pastor kha Reverend Vankhuma a ni a. Chuan khatiang kohhran thubuai nei deuh te kan han neih deuh tak avang khan, a hnungah khan Reverend Zaikunga, tuna Lalsipaia pa hi an rawn dah ta. Chutah chuan khan kan han buai deuh ta. Chutah, 2000 leh, sorry, 1995 kum kha kan han inṭhen ṭan deuh tak kha chu a ni a. A thla chiah kha chu ka hre chiah tawh lo va. Khami ṭum a, zana kan han buai khan, Inrinni zan ni ta in ka hria. Tah chuanin Mizoram lam chhuak duh leh duh lo kha ban kha min phar tir a. A duh lo lamah khan kan ṭang a. A duh ho kha member hi 400 leh something vel kan ni. Chutah chuan a duh lo kha chu kut zungṭang hriat tham deuh tak tak kha an ni a. Khata ṭang khan hma an han la chho a, tikhanin an han inṭhen dan tak chu khalai deuh te kha a niin ka hria a. Chu chu kan han ban, kan han inkhawm thei dawn khan Inrinni zan thuin ka hria, chutah chuan kan inkhawm phei ta a. Kan Mizoram unau lam te khan biakin veranda light kha an lo la thla a. Chuan gate pawnah khanin mi an lo chang a. Hei inkhawm kan boycott, inkhawm theih loh kha min ti a. Chutah chuan keini a chhuak ve lo ho kha mi tlemte mai kha kan nih avang khan, keimahni hre chiangtu khawlaia a bul hnai vela mi chuan mi an hre chiang a, ti lui lo mai ro kha, thingfak te, tuikawhna te an keng a kha, an hliam palh zawk ang che mi an ti avangin khatiang khanin inkhawm ta lo khan kan tling tlat a, kan haw phei leh ta a. Khata ṭang khanin kan han kal chho ve, chho zel chu a ni e. Tun kan han thleng chho chu a ni ve deuh ta mai e. Aw, khami kara khan ka zawh duh ta chu. Inkhawm lo mai rawh u, lo titu te kha kan kohhran an ni chuang lo ti la ni maw? Khulai ṭhenawm khawvel tina nge kha. Aw, khalai te kha nia. Keimahni kohhran ni lem lo ve, a laia a veng hnai, biakin hnaia awm ho te khan kut mi an thlak an hlau vang khan, pui avang khan, ti lui lo mai rawh u, kut an thlak palh ang che u, an tam ropui sia, an ṭhalai ringawt pawh kha an tam sia, mi an ti avangin, a ni tak chu mawle, kan tia, a dawl aw zawk a, ṭang ta zawk a ni, khan a chu. Nge, tlawmna ṭha zawk a nih chu tiraw. Chu chu inṭhen dan boruak vel chu ni ta a. Nia, a ngaihnawm khawp mai inṭhen dan boruak kha lo ni ta sela. Tichuanin, inṭhen hlim khan, tikhan North East India kha a zi bing zawk kha, khami inṭhen hlim khanin engtin nge, khawlai te nge in inkhawm a, engtin nge hma in lak chho vawng a, inkhawmna te in nei thei reng em, khang lai vel te kha hriat kan va chak ve. Nga kha kan kohhran hruaitute inti ila, an te pawn an sawi lawk anga, a awm ka tia. Pu Kerliana te, Upa Ngura te, khang ho te kha an chhuan awm ka ti a. Chuti lai kara chuan kan inkhawm theihna in chu Pu Kerliana te in kha, fanpui kha chu a ni ngei a. Chutah chuan naupang ho kha, department te kha chu, nia, heta, kena te pawh kan la sawi ngai tho ila. Tikhan kohhran pui kha chu Pu Kerliana te inah khan kan han inkhawm a, kum engemaw zat ni. Chuan a hnungah khanin inhnuai kha inkhawm thei tur khan an han siam a. Chutah chuanin kum engemaw zat ni kan han inkhawm leh a. Khang te pawh khanin, ngaw kha lai khan kan sawi kar laklawh duh lawk a chu. Kan han inṭhen ṭan tir vel lai phei kha chuan keimahni kohhran piah lama, Presbyterian unaute leh Catholic unaute leh Baptist lam unaute khan Christmas te kha kan hmang ve duh ṭhin bawk sia. Chutah chuan engtin nge ni, carol te kha kohhranin kan han nei a. Chutah chuan a phur phur a khan mi khan rawn ṭanpui ta kohhran dang ho kha. Aw, chutia nia boruak te an zo sang a, eng inkhawm thei lo takah chuanin biakin kal te an ni ta a. Tichuanin, a nih leh nangmahni ho kha engtin nge ti khang hun lai khan inkhawmna hun te in nei ve thei em? Member khatiang ah khanin engzat nge in ni ti lai kha i hriat a chak awm hle mai. A member ang tak khan ka lo chiang ngai lo va. A in ang zawng. A pawh pui lo. In 12 vel ang kha chu kan ni ve mai awm ang e ka. IUPC hrim hrim a. Chu chu kan ni. Aw. A nih chuanin ni leh inkhawmna hun te kha in nei ve thei nghal em khatia in awm khan biakin kal a ni si a. Amaherawhchu a hranga an inkhawm te emaw, khawiah emaw te inkhawmna hun te in nei thei em ti lai te kha. Ni, nei thei a. Kha kha kan chu sawi tak ang khan Pu Kerliana te inah khan inkhawmna te pawh kha kan han buai aṭang khat kha chuan inkhawm hranna kha kan nei. Aw, Liana te pawh chuan fak awm khawp mai tiraw. Aw, tichuanin, ani chuanin tichuan kohhran ang chuan an inkhawm ve ta det det a ni a. Liana te inah chuan, Liana te inah chuan, ni a naupang lam te pawh kha an awm ve ngei dawn a. Khatah khan naupang lam Sunday school te kha engtin nge a hrangin inkhawm ve thei em? Nge in la inkhawm thei chiah lo ti lai te kha. Leh khawi hmun nge inkhawmna hmasa ber ti kha min hrilh thei chuan. Nia, khalai kha, nia, khawvel lo kal tam ve deuh tawh a. Keini te pawh kan tlemin kan hriatna te pawh lo chawl ve awl lek tawh a. Chuvang chuan a hriatna pawh hi a dik kher in ka ring chuang lo, amaherawhchu keima hriat dan angah chuan naupang Sunday school kha chu Upa Ngura te inah khan kan han inkhawm ve nawk nawk a. Amaherawhchu department hi kan kim thei chiah ngai lo va. Chuvang chuanin, a khawm hi chu a tir aṭang kha chuan kan inkhawm thei ve hram hram e. A lawmawm hle mai, tlem zawk ang ni lo la, a hrangin inkhawm thei a. Department kim lo mah sela Sunday school pawh a inkhawmna hun in nei thei hrim hrim kha a ropui mai mai. Chuan Pu Ngura te inah chuan in inkhawm ta char char ta nge, engtin nge khalai kha, khawiah nge hmun dangah te inkhawmna te in nei em? Nia, aw, khalai kha, Upa Ngura te pawh an in kha kan han ti a, an inpe em em a, an ṭha a, kohhran te tana pawh nu leh pa ni an tling in ka hria a. Amaherawhchu, eng emaw harsatna hi lo awm ve deuh ṭhin a. Chuvang chuanin, kan inah te pawh khan inkhawm chang te pawh kha kan han nei ve leh a. Chuan, hnuah te pawh, mahni in tho a te khan kohhran pui in na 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 te kha chu kan ti lo thei lo va. Chuanin Sunday school bik kha chu an Lusei te in nen tikhanin kan han ti chho ve zet chu a a nih kha. Sunday school lampang kha chu tikhanin fiah tawkin ka hria. Tichuanin tikhan mani a inlanin indan nge, inbiak vel takah chuan hunpui te lo awm ve a. Good Friday te, Pentecost ten kan hunpui pawimawh tak mai, Good Friday te, Christmas te, kum thar te kha tiang te kha, engtin nge in hmang chho thei em ti lai kha, i duh lai lai kha i duh i sawi hmasa a, entirnan Good Friday ni emaw, Christmas ni emaw, kum thar kha a sawi zawm vek thei tho a, khang lai te kha, eng nge i hmuh dan khang hun lai kha engtin nge in hman ṭhin ti lai kha kan zawt leh phawt ang che. Christmas aṭang khan an ṭan mai ila. Christmas hi kan kohhran hruaitute kha an, ka sawi tawh ang khan an inpekna kha a thuk ka ti a, ṭhahnem an ngai ka ti a. Upa Ngura te, Pu Liana te, ang ho kha a inpekna a thuk ka ti a. Kohhran hmangaih tak tak ni te kha an niin ka hria a. Chungah te chuanin kohhranin, UPC te chu lehlamah chuanin harsa te te lo. Pu Liana hi kan mi chhiar ve em em mai a nih avang hian ani hian ṭhahnem hi a ngai a. Ama sum pai hianin sum nge ruai ṭhehna tur te pawh hi a rawn ti ve leh min ṭhin a. Khang aṭang te khanin kohhran te hianin ruai te hi kan han ṭhe ve a. Chuan hun a rawn kai chho a, Good Friday te kan han innang chho a, khatia pawisa kohhran ina kan han thawh khawm a, tlem azawng te an lo la bam aṭang khan Pu Liana pawh hian a rawn do leh ṭhin a, a tiang khan Good Friday te pawh hi kan hmang chho thei chho ve zel a, tun thlengin hei ruai te chu Good Friday thleng chuan hei tun kan hma hnai lawkah te pawh hianin kan la ṭhe ve zel thei dawn a ni tih chu hei kohhran ho ten kan hre vek awm e. Lo an ve mai ni e. A pa an lo ti tawh, kan mi hmasa ten sul an lo sutna, khatiang hunpui an ngai pawimawhna te kha, tunah te pawh nangmahni te pawh ni ang a, kan inchhawm nung zel a ti chuan, nangmahni hnung a ni deuh te pawh, mi thar deuh ti mai ang, khatiang te pawh kan inchhawm nung zel tura ngai ila, kha lai kha a lem awm khawp mai. Chuanin kan zir leh daih tur te chu a tawpna te pawh a ni pah fawm tawng a, mahse hmanhmawh chuang lo ila. Kohhran te engtin nge tisa leh thlarauah hianin, engtin nge kan in kal ṭhin kan ti e, khang hun lai te khanin tisa leh thlarauah te engtin nge kan inhman ṭhin tih lai te ka hriat a chak awm viau mai a. Ia, kan LAD hruaitute khang ho kha an fak awm ka ti a, chutih lai karah chuan kan ṭhalai, khatih laia kan ṭhalai ho te kha thlarau mi tak tak mai te pawhin ka hria a. Tin, zia kha an khel nasa khawp mai a. Chutah chuanin zia an khel a, khatiang khanin Pentecost mi te Tuikual a bik takin min timawngtu pakhat ni te pawhin ka hria thla a. Tin, thlarauah hianin tun thleng te pawh hian, nge, min kaihruai kha mi anmahni thlarau nun ram aṭang khan keimahni thleng hian tun thleng hian min la chawm chho ni te pawhin hriatna te pawh ka nei a. Chuvang chuanin, a ropui tak zet zetin ka hria. Ama, a hming lam em kan sawi ang a, Pi Laikungi te leh Pi Rualchhingi te, a kha kan thlarau lam hmahruaitute an ni ka ti lo thei lo va. Chuvang chuanin, khang ho te kha an han che tawh phei hi chuanin, kohhran hi hlim lo tak tak hi kan nei mal vak lo. An nuna an han ti bo that that ta chuan kohhran hian kan hlun a, Christmas te pawh ṭum khat phei kha chu Christmas aṭangin kum thar thleng kha vawi riat kha kan man a ni. Khatin khawp khanin ruai kha kan ṭhe rei a ni. Amaherawhchu sa kha kan nung reng reng lo. Engvang nge kan tih chuan thlarau vang vek a ni. Kohhran ho te khatianga kan inpawh avang khanin, heta mi kohhran te kan inhmu chak em em a, kan inngai em em a, kha khan rah ṭha rawn chhuah niin kan A ngaihnawmin a bengvar thlak hle mai. le Christmas te, Kum Thar te, Good Friday chanchin te kan hriat bakah, tisa leh thlarauah pawh nasa takin lo che ṭhin a ni tih kha a hriat theih a. Ṭhangthar te pawn, tuina mi te pawh hian thlarau hmahruai kan nei te hi ngai a, a bik takin nu te pawh, sawi ṭang chuan LAD lam te pawh nasa taka kan ṭan a ngai a ni tih te kha, LAD ṭanpui te pawl kohhrana kan nihna ang te pawn a pawimawh hle tih kha ka rilruah an awm a, sawi ṭang khan chung chu kan zep tel ve duh lawk ni sela. Tichuanin, zawhna em em ni lovin, i duh zawng zawng, eng emaw sawi hmai te emaw i lo nei te ni lo pawn i lei zawng te emaw, khang hun lai boruak a, a thil ni zat thlak lampang pawh ni se ni lo pawn, eng nge ning, eng nge i hriat zawng thil i lo nei thei khang te kha, hun kan pe leh phawt ang che kha khan sawi leh la, chu zawng hun kan ti tawp chauh vel nia. Na khalai te kha, kan ṭhalai kan um ve le, kan sawi tu chu kan sungtuokna ṭhin kha han sawi kan duh a. Tun hma te chuan min, te chhun chua khian min Bani ṭit te le Rora ṭit te heta, Bimual, Thlanmual chung deuh lawkah sawn kan thiar thla ṭhin a. Khatiang khan zan reiah, zan khawtei rek rekah, dar 12, dar 1 te kha kan thleng ṭhin a ni. Amaherawhchu kei lah hi fiamthu lo duh ta ngang hi ka ni avang hian khanga kan ṭhalai ho kha keimah hi mi hi an rinpui ang reng khawp a, ṭawng duh ve bawk nen, hi ka duh ve bawk nen, sawi lem lo khan ti khanin kan thiar mai ta ṭhin kha nia. Tin, sawhthing te kan ling a, sawhthing ling te khan kan inhlawh a. Tin, chung piah lamah blanket suk ten Sairanga te kan su ṭhin a, khatiang khanin kan phak ang tawkin kan han ti chho ve ṭhin a. Khati lai taka chun kan budget hi, maw, 2500 te rit hi kan ti ve lai, kan huphur ve ṭhin a ni. Amaherawhchu Lalpan mi a thawhpui a. Hian thil khat kan sawi duh, kar tlak lawk pakhat chu, kohhran pawh ni se, hna kan thawk ang a, hna kan thawk a nih chuanin, eng nge, hnatlang tana chuan ei leh in pawh kan ti ṭha thur a ni tih hi ka thupui tawp ni a ni. Chuvang chu kan thawk ang a, kan ei bawk tur a ni. Chuvang chuan combination hi a pawimawh em em a ni, ka ti a ni. Chuvang chuan ei leh in a tel lo chuan hnatlang te pawh inko hi a harsa tawh a ni. Chuvang chuan kan hun lai pawh khan hnatlang kan han inko a, sawhchiar te, khatiang khanin kan insiam tir ṭhin a, khatiang khanin ṭhalai ho te pawh hnatlang tur khan tam tak te pawh kha an rawn chhuah phah ṭhin a. Pawisa te chu Pathian zarah kan thawk chhuak ang a, a awm leh mai dawn alawm tih hi ka chang chawi ṭhin a ni. Chuvang chuanin tun thleng hianin Pathian khawngaih malsawmna te kan dawng a, mualpho loin kohhran te pawh kan la awm chho zel ni te pawhin ka hria a ni, ka lai te. A lawmawm hle, dungvarthlak ṭhin a nia, Upa Tleia hi a fakawm a, Tuikual local UPC anga chairman, keini ang tan chuan a senior pawl a ni a, Upa Ngura te, Upa Khenlian te an nei boral ta, chuti ti loah chuan a senior pawl te a ni a, khang hun lai, rethei zawng zawng lai, member chen lai te hmangaih taka, khang hun lai chuan PIB an ni vel a, a lo hmangaihtu an ni a, kohhran lo hmangaihtu te an ni a. Chuvang chuanin khang kha Pathianin a hriat reng sak a, theipatawpa chhuah an chhuahna te kha Pathianin hriat sak a. Keimah chuan Tuikual local UPC enkawltu an ni a, rorel khawla thu an ni tawh a, tunah pawh Upa Diakon a ni a, khang vang khan a ni, a ni, malsawmna dawng a ni tih kha kai tein kan sawi ve duh a ni e. Hun ṭha tak min pe a, i chungah kan lawm e. Kei pawh nangmah ni chungah ka lawm e. Tunah hian ka bulah hian unaunu Lalramhluni a awm a. Ani kohhran tana mi ṭangkai em em mai a ni a. A hmasain hun ṭha tak mai min siamsak avangin kan lawm e. Ka lawm e. Aw, zawhna te kan han inzawt nghal mai ang a. Tuikual kohhran inthlen dan leh a boruak te min hrilh thei ang em? Ya. Boruak kha sang ang renga sawi dawn chuan, Lehlamah chuan nge boruak sana te ang khan sawi vek dawn ila chuan mi nge thu hnuhnung tawh le a kaithaw mi thinlung te kan tina leh ang tih te pawh hlauhawm a. Nge a zawng zawng ang chi kha chu sawi lo ta ang ila. Kan buai ṭan tir nia ka hriat dan i ti mai ang. A chuan kan infinkhawm lai, kan inṭhen darh hma khan, tuna Mizoram lam kan kohhran hruaitu ṭhenkhat te kan inah hian an lo leng a. A pa chu hma ka, rawh kan len lawk ang a, kan buai tih hi kan inhriat loh karin Sunday School te pawh hlim takin kan kal kan inkhawm ta. Mahse, hnuaia kan buai dawn a ni tih kan inhriat tirna chu, kohhran hruaitu ṭhenkhat te kan inah an lo kal ta a. Tah chuan local system tih tuna eng nge Mizoram UPC kan tih ang chi, mi general huap ang chi kha, khati ang zawnga thu rawn sawiin a duh tur lamba phar turin mi an rawn ti ta. Mahse, hetah, kan nu ten, thil reng reng hi chu a chhuak lam a ṭha ngai lo ve, a tlo ngai lo. Chuvang chuan a chhuak lamah chuan kan ban phar thei lo, a lo ti a, a lo chhang a. Chuan kan han inkhawm pawn chhuak lam lo tur angah chuan kan ban phar ta, chhuak lamah kan ban phar lo ta ni hei, local system ang duh ang chi angah khan kan phar lo ta ni nan chu ngaw. Chu chu a ni ta, a hnu leh a kan han inkhawm dawn ang loah khan pastor te an rawn thlak ti la ka sawi thiam lo nge. Pu Sanghleia kha bialtu pastor-in an rawn dah a. Chuan tah chuan nilai zanah niin ka hria kan inkhawm tur kha. Tah chuan inkhawm tur kan kal kha. Biakin veranda light an off, an pawt thla ta, thim ta ti khan inkhawm thei lovin a lehlam pawlin min lo dang ta a, kha kha. Kan boruak chu a nia, mahse, ṭha takin keimahni kha a let leh zawng i ti mai ang ho ta. Khatia inkhawm thei lo takah chuan, kan han englo ta ni, rorel khawl ten ro fel takin mi an rel sak a. Chuan police te lo kalin biakin kha an rawn kal ta a ni. Chu chu kan boruak chu a nia. Chuan thil sawi duh deuh ka neih chu min zawt lo na chungin ka hriat reng mai, ka lawmna em em chu. Kohhran kan han inbuai, kan han inṭhen khan, kohhran member kan tlem a, a tam zawk Mizoram lamah an kal ta. Chuan tah khan kohhran fahrah deuhin kan awm a. PYD hming siin Christmas-ah te, kan han carol a. Khangah te khan kohhran dang ten min ti bawm a. Tin, ṭhahnem ngai takin nge pawlsa, lo ṭhahnem ngai pu ni chu kan vai hlawh ang, kan carol-na ang kha. Khang laia cheng 1000 min petu te kha, eng nge, a hlu sawi lo thei lo. Zawk. Tunge kha, Pu Zodintluanga te, maw, Tuikual South a mi. Aw, chu chu eng kohhran nge? Presbyterian. A ni ta. Chu chu ni, a lawmawm. Kan kohhran inṭhen darh kha lehlamah chuan ṭhenkhat tan vanneihna. Thlarau, tisa leh thlarauah malsawmna. Tin, hetah ṭhenkhatin zu leh sa tlan te pawhin kan nawh phah nan, hi phah nan an hmang. A dik takin North East lam Tuikual local khan Pathian malsawmna kan inṭhen darhna hmangin thlarauah Lalpan mal min sawm kha kha a lawmawm ka ti. Ka thinlung hi tunah teng then kan sawi te pawh hian rilruah hian a thar, a thar veng veng, thlarau hi a lawm veng veng chung chu ka sawi tawk a ni e. A ropui khawp mai, nangma khan hlawkna ropui tak chu i chang ni e. Ni e. Tiraw. A ni chuanin khang ka zawhna bakah che khan han sawi ve duh nangma i duh tawh, tun en ve emaw, i khami hun lai vela nangma thil tawn ang te i duh tawh a sawi thei. Sawi dawn hi chuan sawi tur hi a tam lutuk a. Mahse, ka sawi duh a ka lawm, ka thinlunga awm chu. Khami kan inṭhen, kan kohhran dangte lo buai takah khan, kohhrana inhmang ngai lo tam tak kan inhman phah. Kohhrana eng nge Sunday school hnung dah ringawt a, a bak inkhawm lo ang chi te pawh zanah te ṭhahnem ngai takin kan inkhawm phah. Tin, Pathian thlarauah pawh malsawmna te kan dawng a, then chu ka sawi tawh ang khan, then ka sawi tawh ang khan. Zu in mi in zu an nghei phah. Kohhran ngaihsak loin kohhran kan ngaihsak phah. Kha kha a ropui ka ti. Lehlamah chuan mihring nge Pathian thlarau lam zawng taka ngaihtuah chuan a ropui ka ti a. A lehlam takah erawh chuan nge inṭhen hi thil ṭha lo ber a nia. Chhungkaw inṭhen darh hi insuikhawm leh te pawh hi a har a. Chutiang chuan tunah te pawh hei insuikhawm leh te pawh thil harsa tak a ni tawh a. Insuikhawm leh duh chuan pawh ni ila ṭhenkhatin duh mahse ṭhenkhatin kan duh lo vang a, khati ang zel kha a nia. Chuvang chuanin a ropuina ber chu hre lo ten kan hriat phah kha ropui, thlarau la dang lo ten kan dawn phah kha ropui. Chu chu a lawmawm ka ti. A ropui khawp mai, a bengvar thlak kan ti bawk keini lam. Ṭhangthai te chuan engmah kha hun lai ri zawng zawng pawh kan ni lo, ran pawh kan la piang bawk. Aw, piang lo. A ropui. Dik tak chuan i pa te teng te ho pawhin kan Sunday school zirlai an nia kha. Chuan maw. Ai, thil han sawi dawn chuan, thil thawi deuh sawi dawn chuan mi thinlung nge a lo hun rei tawh te lo nia, ziaka lo dah ṭhat lem lo nge lo nia, eng emaw sawi sual palh te pawh thil awm ve thei a nia, sawi theuh kha thil ṭha ber a ni bik lem lo a, i ti mai ang. Kan sawi belh leh duh chu, chawimawina chungchang a ni ta. Hei, a mak lutuk a. Zanah hian ka mumangah hian Lalpan min hriattir a ni. Mahse, chu chu ka sawi ngam lo. Kohhran ah bik te chuan a puan hian ka puang ngam lo tawp a nih chu. Mahse, puang ngam si lo a, ṭahna rau Lalpan min pe ta. Ka ṭap ta a ni. Ka ṭap ta. Ko Ruati leh ko Liana bulah hian ka ṭap ta. Chuanin hei vawk hi thaw an a ngai a ni tih kha a lang a nih chu. Chuan ka sawi thiam lo a, an bulah pawh ka sawi chhuak se, khatiang mite thaw tur a tih kha. Mahse, huaisen takin tikhan kan han sawi ve rawi a. Chuan tikhan ko Ruate, ko Nianteng te ho khan Lalpan, khatia kan sawi ah khan Lalpan an thinlungah hna a thawk a. Chuan vawk te kha an han thaw a. Nachina upa thu ana a sawi ang khan, chawimawina hi Pu K L Liana te hian an pe hnem lutuk. A chhan chu Lalpan an thinlungah hna a thawk. Tin, ka tih chu Pathian thlarau i hmahruaitu, hei Pu Liana pawhin an in-Zion inpui tih hial khawpa a lo puan a nia. Chuvang chuan i Zion inpui titu hian a inpui nihna hi a hlen ve hi ka tia. Chawimawina pawh a pe nasa bawk a. Nge, tunah vawk lo la nei lem lo mahse, an fate tunah tehkhinna pawh ni lo. Dawngte an hlaw neiin pawisa chu ti zat chu U Liana'n a tuk a, aman ka tum nghal ve ti khan, Ṭhazuala'n chutiang chuan, Mavena'n chutiang zat tum turin a ti a ti khan, chawimawi leh a. Pathian hian an thinlungah hian hna hi a thawk nasa lutuk a. Khang teng te kha inṭhen lo ta ila chu kha dinhmun khan, Pathian hian a pe kher ang em tih te hi ka thinlungah te hian a awm ve fo ṭhin ta. A lawmawm a nih chu. Chuan eng nge, nachina sawi ang bawk, upa thu a sawi ang bawkin khang hun lai khan mihring te ah khan sakhamna awm lo, zan mit meng rei tlaivar mit kham awm lo, taksa chau awm lo. Zan dar 1 dar 2 thleng kan leng khawm, a tuk a fatu te ho pawh zing takah kan kal leh chau hi awm lo reng reng, a mak lutuk khang hun lai khan mi riat chhung ruai kan han ṭheh kha maw. Khati ang kha eng kohhrana mah hian a awm hian ka ring lo reng reng a ni tawp mai ni. Kan taksa hi a chau eih lo va. Pathian thlarauin keimahni phak ang tawka chakna min pe zel a ni tih hi a lang chiang em em a ni tih kha kan sawi ve leh duh bawk a ni. Chuan kan sawi leh duh chu, Palm Sunday te lo nia vawiin lung a leng ka tia. A hun lai khatiang kan incheng ta, chan tih hun lai phei chuan Palm Sunday hi mahni vengah hian zawh tham kan awm lo. Dinthar hi kan fin ṭhin, kan zuk join ṭhin a ni. Chuan Dinthara Palm Sunday apiang hianin kan zuk join ziah zel a. Chuan a hnu ang tik kum aṭang khan nge tlemin member te kan rawn pung chho ve deuh ta, khata khan mahni veng chhunga i zawh ve ang u. Kan tlem emaw, kan tam emaw, tunah chuan a hma angin kan ni tawh lo ve, kan ṭhahnem ve deuh tawh e, kan zawh ngam ve tawh tur a ni kan tia. Mahni veng chhunga Palm Sunday te pawh hei tunah te chuan kan zawh ve thei ta a, heng te hi Pathian malsawmna a ni tih kha kan sawi leh duh a. Chuan nge hmanni ka ngaihtuah a ka sawi ang ka tih kha. Kohhran dam an buai kan han inṭhen takah khan bialin PYD in thil kan tih reng reng hian kohhran dang hian hei tuna item kan ni ta ni. Member te kan lo indaih lo, keini ten te pawh sawl le thiam lo bawk, kan sawl lo bawk bawk ta ni chu. Chutiang te chu a mi a zai thiam hlei lo kha local ni ai chuan tiin kan va sawl lo a. Guitar min perh sak tu chu Presbyterian a mi daih ten min rawn perh sak, min rawn chawi awm a ni ang aw, khatiang te kha nia. Tin, nge outdoor games anga teng te pawh ti han test a mi te ho bawk. Tiang kha mi an rawn chawi awm a, min rawn tel tui a, tiang kha ṭhahnem ngai takin, kohhran dang ho khan mi an rawn telpui zel a, inhlawh chungchanga teng te pawh, brick te, cubic te kan han thiar pawn kohhran dang ho hian member kan tlem si a, ṭhahnem ngai takin min rawn inthiarpui ṭhin tih te kha kan sawi duh a. Chuan a lawmawm em em bawk a ni tih kha kan sawi belh leh duh ni teh se. Kohhran dang in, min rawn puina te pawh chu Pathian vang vek a ni tih aw, Pathian malsawmna. An thinlunga hna thawk lo sen chuanin khatiang khan min tih tur kher bik nang maw. Ang te chu ni. I kha chu, i thlarau chan te pawh a lo ropui ṭhin hle mai chu lo. A ropui khawp mai, inkawmna hun ṭha tak min siam sak avangin kan lawm e. Aw, kei pawh ka lawm e. Tunah hian ka bulah hian unaunu Lalchhandami a awm a. Kohhran inṭhen hnua boruak chu kan han zawt dawn che a ni a. Zawhna te pawh a har lo tura ngai ila. A hmasain inkawmna hun ṭha tak min siam sak avangin lawmthu kan sawi e. Zawhna kan han inzawt nghal mawp mawp mai ang a. A hmasain kohhran inṭhen dan leh a boruak min hriat thei khan. Ka hriat ang ang chu kan hriat ang chiang a. Kohhran inṭhen tir khanin Mizoram UPC ah hian ka hming an la lut a, kan chhungkua hi. Kha kha kan pa u te nena inṭhenawm kan nih vang khan, min lo dah. Mahse, vawi khat ka va inkhawm aṭang khanin thuthlung sawi lo khan pawl thil an sawi avang khan ka duh lo va. Chuan UPC North East hi ka zawng chhuak ngawt a, chuan Pu Kelian te inah han a awm a ni tih ka hriat khanin, tikhan kei kan chhungkuain kan zawng chhuak a, kan va inpe lut keh tawp ta a ni chu. Tichuanin i nuam a, a boruak vel te. Aw, a nuam ka ti a, UPC North East a lo nuam em em a. Mizoramah pawh UPC ah chu chuan chu inkhawm tur hian min ti ṭhin a, ka va inkhawm a, hei eng emaw inneih ni khua te, eng eng emaw kan u ten lo awm chuan ka va inkhawm ṭhin. Mahse, thuthlung hi an sawi ve ngai lo va, UPC North East huatna lampang viau te an sawi ṭhin avang ka vuh lo a. Chuan hetia ka awm a, North East a ka awm hi ka lawm em em a ni. A lawm hle mai. Tunah chuan zawhna dawt leh kan han kai nghal mai ang a. Hunpui Christmas leh kum thar hman dan te eng nge min hrilh thei ang em? Ka hriat ang ang kan sawi leng a. Christmas leh kum thar te hi a nuam kan ti em em a. Chhungkua hian kan inkhawm a, kan pa te hi fatua te an ṭang ve a, thei tawpin tikhanin an bei ve a, nawn a ngai pawhin ni e, pawisa te tikhan an thaw khawm a, fatu ho khanin tikhan kan nawn ve leh ṭhin a, Anmahni fatute a zarah hian ruai te hi kan ṭheh ngun ve em em a. Boruak kha a nuam a, kan tam lo na chungin boruak kha a nuam em em a, kan hlim em em a ni. Ni keimahni phak tawkah khanin maw. Pa Zoa le kha, a pa kha hun lai khan a fatu ṭhin niin ka hria. Enge khang lai te khanin hrehawm tih chang te a nei ngai em? Nuam an ti lutuk a fatu hi. Tihanin kan tho hma a, tihan Rinmawia hi a han pan chho a, a han ko chho a. Tikhanin i fatuna hmuna biakinah an kal ṭhin a. Tikhan fatu hi nuam an ti em em, an hlim ve khawp mai anmahni tawkah khanin. Nia tia Christmas le kum thar te fatu velah te hian kan pa ngaih hi an la duh bik em em a mi, hunpuiah tak hian ngaih hi a na bik a mi, keini ke tanah chuan maw. A ngaihawm dawn lutuk a ni. Aw ka. Khang hun lai khanin amah kha ṭangkai thei lutuk a. A inkhawm kha chu inkhawm tam lo, amaherawhchu fatu te a phak ang tawk, a thei ang tawkah khanin, tihianin, enge, i budget te an rawn tia te hianin a tlan chhe ngai lo, phak ang tawk, a thei ang tawkah hi chuan a ṭang ve ṭang ṭang ṭhin a. Pathian ram sawma pakhat te pawh hi, leh ang tawk tawk khan a pe ve ṭang ṭang ṭhin a, ṭhahnem ngai tak hian a thawk leh ṭhin a ni. A lunglen thlakin a ropui hle mai. Ni chuanin Good Friday chungchang, Good Friday hman dan chungchang te sawi leh thei em? Good Friday pawh ki chu nuam ka ti a, oi, kumin ni lo, a hrim hrimin nuam hi ka ti tawh, kan pa awm loh aṭang phei chuan kohhranah hianin keimah hi a pu le ta hian ka ṭang a, theih tawp chhuah hi ka duh a, enge belh tur dang kan nei lo a, kan fa a awm tawh lo nen. Kohhran hi ka bel tawp a, Pathianah hian ka innghat tawp a ni keimahah hianin, thei ang tawkin ka phak ang tawkin Lalpa rawng hi bawl zel a, ka dam chhung zawnga bawl zel hi ka duh a ni. Ropui hle mai. Chuanin ni le khang zawhna bakah khanin sawi belh duh te i nei? Nia hei tun hunah te pawh hian ti hianin kohhran hi nuam ka ti a, keima phak tawka zing ṭawngṭai inkhawm te a heti ang zawng zawng an theih tawp a Lalpa fak leh chawimawi hun hman hi ka duh ber a ni mai. Chu chu ka tum ber pawh a ni a, ka tum ber te ka ti fak ti theih ngeina turin Lalpa hnenah pawn ka dil ṭhin a ni. A ropui tak zet. Kan sawi belh leh duh a chu, Jacob-a kha CBC Shillong-ah khanin Bible School kal hianin tikhanin kum li, kum thum le chem ve ang a zuk awm a, a ropui ka ti em em a, hei pawh hi a pa ina a thi hma a sawi ṭhin a kha a nia. Ka fate hian Bible School te hi kal ve sela ka duh em em a, a ti a. A pa thi tawh hnuah ama Jacob-a khanin a ti hlawhtling sak ngei ka duh e a ti avang khan a ti hlawhtling ve thei ta. Ka lawm em em a. Chuanin keimahni te pawh hi kan lawm a ni, heti anga hun Bible School kal thei a, enge kan han awm te kha ka lawm a. Chuanin tunah te pawh hian ti hianin kan han awm chho zel a, kal chhunzawm leh rawh harsa chung chung pawhin ka tih pawhin, mahse a zirlai hi ka chawl ve tawh hrih ang e tia, chawl ve ta nei kha. A ropui hle mai, unaupa Jacob-a pawh CBC kal thei hial ni awm a ni. Aw, a graduate ve thei hlak kha a lawmawm em em a ni, kan lawm ve tak meuh meuh a ni. Kan fanu te ti hianin kohhranah te ka fanu nen a, ka fanu pawh a inhmang ve a, ti hianin district zaipawlah te hian an awm ve te hi a lawmawm em em a, ka lawm a. Kohhrana inhman bak hi tih tur a awm lo hi ka tia, an inkhawm that chhe lutuk te hi ka hau, ka hau a. Inkhawm hi chu tih hram hram tur hin ka tia, fate ho te ka zilh nasa a. Keimah hianin ka zir lo niang, ka fate ka enkawl danah te hian ka hnung hi inzui lo lutuk te hi ka tia, chang chuan kan hau ve leh ṭhin a. Mahse, Lalpa hianin tia ka rawngbawlna ka phak ang tawk te hi min chhang ve zel ang a, nakinah chuanin enge biakinah chhungkua te pawh a inkhawm a hun kan hman chho ve leh zel theihna tur hianin ka ṭawngṭaina hi a ni ve reng a. Hei tunah Lalmuanpuii te pawh ti khawp hian ti a ti buai a. Mahse, hei tun Good Friday te kha hei a rawn inkhawm ve a, nizan pawh sacrament te rawn ei ve a, vawiinah te pawh rawn inkhawm ve leh a, ka lawm ang reng khawp mai a. Lalpa hian ka ṭawngṭaina min chhang a nih ka ring a, ka lawm em em a ni e. Thi zawng kha ni mai rawh se. A lawmawm hle mai. Inkawmna hun ṭha tak min siamsak avangin lawmthu kan sawi e. Me.